Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа Мҷышьҭатәи акалмаҳа ааӡарҭа аԥсуеижьҭеи иааиуа ашықәсазы иҵуеит 85 шықәса. Ари анхамҩа анапхгаҩ Ражда Ендаҭа-иԥа Агрба иакәзар, абраҟа аус иуеит 58 шықәса инарықәны. Иара иажәақәа рыла, абри аамҭа иалагӡаны имбацызт абраҟа ас еиԥш аӡхыҵра ҟалоны. Анаплак аусзуҩцәа уи аҽны иҟарҵаз аҭыхымҭақәа роуп шәара ижәбо. Урҭ рыхцәажәара аҭахны иҳаԥхьаӡаӡом. Ражда Ендаҭа-иԥа иажәақәа рыла, Мҷышьҭа 2-метрк инеиҳаны ишьҭыҵит. Иара иаҳирбеит аӡы ахьынӡаҩеиуаз. Абыржәы уажәгьы шьҭыҵны иҟоуп, абри аназаҳа, здесь, абранӡа, абри хҩаны иҟан. Иазгәаҭатәуп аӡы ашьҭыҵра еиҳарак ишымҩаԥысуаз ашьыжь. Убри ибзоурангьы акалмаҳа ааӡарҭа аусзуҩцәа рҭыԥқәа рҟны иҟан. Урҭ ирылшеит аӡҭыжьқәа ирԥырачыз агәамсам аҭыгара. Убри алагьы аԥхасҭа акыр имаҷхеит. Шьыжьымҭан ауп ианалага. Асааҭ 7 рзы ауха ақәалеира иаҿын, аха иара иацланы, иаразнак ыҟами иазҳаит. Аусуцәа иара иҟазма? Аусуцәагьы иааихьан, даара рааԥсара ҟалеит, избан акәзар, имтәеит, арыцқьара иалагеит, ҳазлақәшәақәаз рыла ҳабзианы ҳаилгеит. Абарҭ амшқәа рзы анхамҩа есымшатәи арежим иқәныҟәаны аус ауеит. Аԥхасҭа даарак ирацәамзаргьы, уи заҟарахаз еилкаахоит аӡҭыжьқәа аныцқьахалак. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.